Perkenalkan, nama saya Immanuel Katoda, NIM 2011 B0036, Prodi S1 Keperawatan, Institut Ilmu Kesehatan Strada Indonesia. Di sini saya akan menjelaskan tujuan fisioterapi dada dan batuk efektif. Yang pertama, untuk mengeluarkan sekret, merangsang batuk, membantu pernapasan agar lebih lega atau nyaman, untuk membersihkan sumbatan pada saluran pernapasan. Adapun alat-alat yang perlu disediakan, hand school, stetoskop, bengkok, tempat sputum dahak, gelas yang berisi air hangat, tisu, hand sanitizer, cairan disinfektan, perlak, dan handuk. Perkenalkan, nama saya Perawat Eman. Di sini saya akan bertugas akan memberikan fisioterapi dada dan batuk efektif. Apakah Bapak bersedia? Ya, kalau bersedia saya akan mempersiapkan alat-alat. Sebelum kita melakukan tindakan, kita mencuci tangan dengan metode 6 langkah. Setelah itu kita akan memakai hand school yang bersih. Setelah kita memakai hand school, kita mengambil TTV untuk mengetes di mana daerah bunyi rongki. Sekarang saya akan memasang stetoskop untuk mengetahui di mana bunyi sekret. Permisi Pak ya, saya akan memasang stetoskop. Ada suara rongki di bagian lubus anterior dekstra dan sinestra Bapak. Sekarang bangun ya. Mundur di belakang Pak ya untuk sandar. Sekarang duduk bersandar kemudian agak membungkuk Pak ya. Setelah kisaran waktu 10-15 menit, sekarang maju ke depan Pak ya. Permisi Pak, sekarang saya akan melakukan tindakan vibrasi, yaitu saya akan perkusi Bapak di bagian tubuh di depan dan di belakang. Sudah melakukan vibrasi bagian belakang, sekarang bagian depan. Silakan tidur ya.
Sekarang tarik napas, keluarkan. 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 Sekarang di bagian belakang lagi, Pak ya. Tarik napas, keluarkan. Tarik napas, keluarkan. Tarik napas, keluarkan. Sekarang keluarkan masker, Pak ya. Tarik napas, keluarkan. Tarik napas, keluarkan. Tarik napas, keluarkan. Sekali lagi Pak ya, tarik napas, keluarkan. Tarik napas, keluarkan. Tarik napas, lalu batuk yang kuat. Sekarang minum air hangat Pak ya, supaya dahaknya bisa keluar banyak. Sekarang tarik napas, keluarkan. Tarik napas, keluarkan. Tarik napas, keluarkan. Lalu batuk yang keras Pak. Baik Bapak, dari hasil pemeriksaan tadi suara rungkingnya sudah tidak terdengar lagi. Apabila nanti ada keluhan bisa hubungi di ruang perawat di sana. Sekian Pak, terima kasih. Saya akan rapikan alat-alatnya ya.